La felicidad, gritando tal vez que soy feliz porque también no hay palabras para decir. Mira, felicidad es todo, que uno sale, viene, está con la familia, con los hijos, los nietos. ¿Viste? Ese es feliz. Fericită, nu știu, mulțumită sunt. Știu vorba franțuzească, pot să o spun în franceză. Se sentir bien dans sa peau. Je veux ça. Cos'è la felicità? La felicità è riuscire a carpire la novità in ogni cosa uno fa ogni giorno, quindi riproporre, anche se il giorno ripropone le stesse cose ogni volta, e iniziarlo come se fosse la prima volta. Quella è felicità. I don't know, the other day I had this idea, and this sounds really silly, but I had this idea that something fabulous was going to happen to me. Every day. And I thought, well, what if I every day said, wow, something fabulous is going to happen to me today? And it sounds like a cliche, but what ends up happening is that I every day sort of go through thinking, wow, what amazing thing is going to happen? Like, maybe, has it happened already? Did I miss it? Or is it going to happen? La cosa che mi rende più felice la mia vita è alzarmi di buon umore la mattina. Se mi alzo di buon umore la mattina è fatta. Qualsiasi cosa mi succede nella giornata sarà un trionfo. Je dirais que ça dépend des jours. Il y a des jours où je me sens heureuse, d'autres pas du tout, profondément malheureuse. Et je dirais que le bonheur, c'est une quête au quotidien. Je pense que ça ne nous tombe pas dessus. Ou peut-être il y a des gens qui, oui, naissent avec une proportion au bonheur. Il y a des gens plus chanceux, plus ou moins chanceux. Pour ma part, oui, je dirais que le bonheur, c'est une quête au quotidien, que ça se travaille, que c'est pas un dû, c'est pas un acquis. Un discípulo le preguntó al maestro, maestro, ¿qué es la felicidad? Exactamente lo que me preguntaste tú. ¿Qué es la felicidad? El maestro le dijo, mira, la felicidad es como una mariposita chiquitica que siempre uno trata de perseguir y está uno siempre buscando dónde está la mariposita. Y cuando uno se cansa de buscarla, la mariposita viene y tranquila se le posa arriba del hombro de uno. Cuando uno no la espera, ahí está la felicidad, en el presente. 这样子，我的概念的幸福的话是这样的，就比如说我在工作一天以后吧，非常劳累，回到家里面的时候呢，妻子就会把那个做的蛮好的可口的那个小菜就放在桌子上了，我就可以尽情的享受，当然这是一种幸福。那回家以后呢，的工作在劳累之余呢，还可以跟我的家人多个，尤其是我的可爱的女儿在一块儿那个玩耍，跟她一块是听听她在学校里面的见闻，听听她的一些小故事，觉得非常的幸福。 La felicidad son pequeños momentos de la vida, pequeños momentos. Que son tan pequeños que si no te das cuenta cuando pasan, pasó y no te diste cuenta. Es como algo que es un juego de palabras, pero y filosófico, pero es así, ¿no? Son pequeños momentos muy así que son contados. Porque no creo que un ser humano tenga una felicidad completa, no me parece. Ay, la felicidad es un pajarito que vuela muy alto y que pocas veces se alcanza. La felicidad es una cosa prácticamente total, no se alcanza. Porque si uno piensa en una cosa, piensa en la otra, todas no concuerdan. Y sinceramente, es difícil. Yeah, can somebody out there tell me what's the permanent solution to be happy? You know, is there one way that says, do that or don't do that and you'll be happy until you die? So far, I don't have it. Oh my God, I don't know, because I don't know if, I don't believe there's a recipe for happiness. I think happiness comes when somebody has satisfaction, and satisfaction is really hard to achieve. I think I could easily get happy when I was young, because very small things could just make me forget everything. But as you grow older and you have more responsibility, you have kids who are waiting for school fees, you are not making so much money, and you know, happiness becomes such a rare thing.
And sometimes you find yourself smiling or laughing, but you're not really happy inside, you know, because all the time you have so much trouble. So I think for anybody to be totally happy, they have to be totally satisfied, which is a very, very difficult thing. Da i u tom smislu budem zadovoljna, a onda bi me to činilo kompletnom ličnošću. Bez toga vjerovatno nije niko kompletno biće. I am happy, but I am some unhappy because I have passed 26 years, but still I have no love. I don't know why, what my limitation or the God's limitations. Why did they choose to me? Why the love is not continue? I also talk to God. Something sacrifice to me. Please, God, do something to me. I want to love and have love. Come si fa a essere felici quando si è soli? Mi dica un po'. Ero felice con mio marito, ma dopo è mancato lui, manca il sole. Za eo amin'ny fiainana dia mahatsapa foana hoe tsy feno ny zavatra iainako. Dia vokatr'izay dia mitady foana ny tsaratsara kokoa. Raha manana vola ariary dia te hanana ariary folo, raha manana ariary folo te hanana ariary zato, raha manana ariary zato te hanana vola arivo. Manana bisikileta dia te hanana moto, manana moto dia te hanana automobile. ความหมายของความสุขของผมนะก็คือเราพอใจในสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็นนะแล้วก็ถ้าเราไม่พอใจถึงคุณจะมีเงินสัก10,000 ล้านคุณก็ไม่มีความสุขถึงคุณจะมีทรัพย์สินมากมายมันก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรถ้าคุณพอใจในสิ่งที่คุณมีและคุณเป็นอยู่นั่นเลยคือความสุขที่สุดแล้วครับ Estoy feliz bajo mi pobreza, de todas maneras, porque vivo feliz, digamos, en mi hogar, con mi casa aquí, con mi familia, mi mujer. Vivo feliz porque ¿qué más tengo que hacer? Porque dice un dicho, aburrirme sobre mi pobreza, no puedo hacerlo. Tengo que humanarme a lo que Dios me ha dejado y Dios tiene que, digamos, como se dice, sufrir a lo que estoy. Eu sou feliz à minha maneira. Eu posso, pronto, é o que eu digo no título de brincadeira, desde que eu acordo a mexer as unhas dos pés, para mim já é uma felicidade, desde que eu, pronto, sinta vontade, desde que eu tenha força para ir trabalhar, ver a minha família toda bem, isso para mim, pronto, já me considero feliz por isso tudo. Nunca vaca, coseca, loras lantitas, ni Chaiman ko hichaki chaiman ko khapiki chai la ko chao no da chan ko thobinis ni wavitas ni kan ko was ni o aki ohlab kashan chaiman da ko sekun zavatra masavatra dia manana rano satria mifotony fivelomana maha-olombelona dia sambatra za satria manana rano mitangorona daholo ny vahoaka tonga aminakany mifananako rano dia mahatsiaro sambatra zaho amin'izay zavatra zay 他有很多不幸的生活遭遇，去让他当他有一天感到幸福的时候，他会觉得这个幸福很珍贵，都是这样子的。如果我每天都很开心、无忧无虑的，那可能我自己的定义，可能在外人眼里，这个人是一个傻瓜，他没有思想的。这是我对幸福或者开心的一个理解。The happiest moment in my life thus far was when I came home 8 days after Katrina passed through New Orleans to discover that my house was untouched. It was just as I had left it prior to the storm. I had never had that sense of relief and happiness that, in my life, knowing that everything was okay. J'ai eu des grands moments de bonheur, par exemple, j'ai eu un accident d'avion. Bon, j'ai été la seule survivante. À la suite de cet accident, où j'ai été cassée de la tête aux pieds, absolument de la tête aux pieds, je suis restée 8 mois grabataire et je peux dire 2 ans une morte vivante.
ou presque. Je pesais, jamais été très grosse, mais je pesais 38 kilos. Bon. Et puis, je me suis remariée. J'ai attendu un enfant. Et le jour alors que je revenais de la mort, que je me disais je ne serai plus jamais une femme normale, qu'on m'avait rasée parce que j'avais eu 18 points de suture dans la tête et tout à l'avenant. Le jour de la naissance de cet enfant, au moment où j'ai mis cet enfant au monde, ça a été le bonheur absolu, mais un bonheur fugitif. Le bonheur pour moi est fugitif. On a des moments de grand bonheur, des espèces de fulgurances de grand bonheur dans la vie, et c'est pour ça qu'on vit. אושר בא בניצוצות, בשניות, אולי ברגעים. אתה פתאום עושה משהו בחיים ויש לך פתאום תחושה, וואו, זה נפלא ואני מאושרת, כן? אבל זה לא דבר שאתה נמצא בו באופן תמידי. אתה לא יכול, זה כל כך הרבה אדרנלין יש במילה הזאת, אושר. אושר זה זיקוקים. Creo que hay muchos, pero el momento que siento que más alegría me dio fue compartir con mi abuela una tarde en una terraza y ella que me enseñaba a tejer en crochet con un palillo y ella sentía que estaba enseñándome algo que era muy importante para mí y fue un momento muy lindo. أسعد لحظة بحياتي من طلع اسمي بالجامعة بقسم اللغة الإنجليزية. أسعد لحظة في حياتي، لأنه أنا يعني عشق اللغة الإنجليزية لا يقاوم، لا يعني أحب اللغة الإنجليزية، أحب كل شيء ما هو يتعلق بالفورين لانجويج سبيشال إنجليش، يعني خصوصا الإنجليزية، يعني كأنما أنه يعني هيك بدي مثل واحد يقولوا له راح تطلع للقمر، راح تطلع هيك للنجوم. C'est le jour où j'ai décroché mon CEP. C'est une grande joie, puisque j'étais en convalescence lorsque j'allais en examen. Et je ne tenais pas, j'ai pris ma tête dans la main et puis j'écrivais. Et moi-même, je me suis dit que bon, je n'ai pas travaillé parce que je suis malade. Mais le jour du résultat, je suis à la maison, puis je ne veux plus même pas aller pour voir si mon nom est sorti. Et un ami qui m'a dit, mais Roger, tu es admis. Elle dit c'est pas vrai. Le jour-là, je suis guéri. C'est le jour le plus heureux de ma vie. Le jour-là, je me suis levé du lit. Oh, je suis admis, Et puis, c'est fini comme ça. C'est psychologique. Et jusqu'à présent, là, je comprends que être en joie, ça peut guérir beaucoup de choses en soi. Donc, c'est le jour le plus heureux de ma vie. J'ai eu une joie immense dernièrement en travaillant à l'orphelinat avec les enfants. Il y avait une petite fille qui avait été abandonnée à l'âge de 11 mois. C'était un petit bébé encore. Hein. Et elle a été abandonnée dans la rue. Les sœurs de l'orphelinat l'ont adoptée, l'ont emportée. Et cette petite fille, en fait, ce bébé de 1 mois, 1 année et quelques, elle avait beaucoup de tristesse. Et elle soupirait. Et j'étais profondément touchée, en fait, de voir un si petit bébé ressentir déjà autant de tristesse. Et du coup, tous les jours, j'essayais d'aller la voir et d'essayer de la faire rire, de la faire danser. Et finalement, au bout de 2 semaines, elle m'a fait un magnifique sourire. Et je crois que c'était vraiment du pur bonheur. I think the best moment for my life was when I was recently in Iraq with the Army. And there were local nationals that worked on the base, and they did not speak any English. It was a father and his son, and they came to the base to fix our electricity.
every day we had lunch together and we talked about everything. I would speak in English only and they would only speak in Arabic. And sometimes we would draw pictures, but we always knew what we were talking about. And I realized that language is not a barrier, that you can communicate without speaking the same language. And to me, that changed my whole life to realize this. I would very much I like to give, in fact. That's so because I feel that if I can make people happy, I am happy. Maybe it's a kind of selfishness also. I don't know. Because you want to be happy and that is why you give or help. Is that, I don't know whether it's that, but I want to be happy, so I make people happy. Heureux, c'est un mot, c'est difficile à répondre en allemand. Ça s'appelle glücklich. Glücklich, c'est Glück. Donc, la chance. En français, c'est pas lié à la chance. Donc, il y a déjà une différence très, très simple là, mais qui est importante. Ich kann es vielleicht versuchen zu definieren, aber ich finde die französische Vokabel wunderbar, die heißt le bon heure, die gute Stunde. Und wenn wunderbare Koinzidenzien zusammenkommen, ist das Glück. Ja sitten kun 9. avioliittovuotena lapsi ilmoittaa tulemisestaan, niin sitä on tosi vaikea kuvailla, kuinka sitä on monta metriä maanpinnan yläpuolella ja oi hyvän aika, minä olen raskaana. Katsokaa nyt kaikki minua. When my son was born, my son Daryl, I was in a delivery room and I was all nervous and scared, like, you know, I don't know if I'm going to be able to stay in the room because, you know, a baby's going to come out. And I had just made like 20 years old. And when I seen the head come out and then I saw the shoulders come out, I just couldn't do anything but just like smile and laugh. And I seen his face, even though it was covered. And I could see a little bitty me. And it just made me laugh because it was like, that's what my dad saw. Because he was in the room when I was born. And I look like my dad and my son looks like me. And so it just made me really, really happy to, you know, to see what I made. Nu există cel mai frumos moment în viața mea. Sunt 3 cele mai frumoase momente în viața mea. Este momentul în care m-am căsătorit, momentul în care s-a născut Alina și momentul în care s-a născut Valentin, cei 2 copii ai mei. Atunci am cunoscut fericirea totală. អត់ឲ្យបាឯកន្លែងហ្នឹងដែលខ្ញុំសប្បាយចិត្តរកអីមិនបានទេរាល់ថ្ងៃនេះដូចថាបានប្តីល្អដូចបានមានមកកេះដាក់លើផ្ទះរាល់ថ្ងៃហ្នឹងនិយាយប្រាប់ត្រង់ហ្មងហើយចាំថ្ងៃណាចាំសួរអ្នកស្រុកដូចបានមានមកកេះអញ្ចឹងបានគាត់ដូចថាគាត់គោរពយើងទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងណាម្ល៉េះហើយត្រង់ហ្នឹងចេះគោរពសិទ្ធិគាត់រហូតទៅទោះគាត់ខុសម្ដងមកយាមលេងបាល់អីក៏អត់ដែរនិយាយដែរសុខចិត្តយកលុយទៅឲ្យគេទៅអត់មានឲ្យគាត់ខុសម្ដងម្ល៉េះហើយស្រឡាញ់គាត់សប្ងៃហ្នឹងសប្បាយចិត្តឡើងហ្នឹងហើយ My happiness is to be with my girlfriend. Is the one I love. She makes me happy. She keeps me away from alcohol and smoking and the bad stuff. She tells me what to do with my life, and inspiration gives me confidence. La plus belle chose qui me soit arrivée dans la vie, bon, c'est quand mon papa m'a dit que voilà, je te propose cette fille comme ta fiancée. C'est pas moi qui ai choisi, hein. Quand j'ai eu l'âge de me marier, mon papa m'a dit, hey, il est temps que tu te maries. Bon, je te propose cette fille-là. Comment la trouves-tu? J'ai dit, ah, là, c'est la plus belle chose que papa vous m'ayez proposé de tout le temps. Alors j'étais très content. El día que mis hijos me dijeron que habían aprobado la última materia de la universidad, sí, fue muy emotivo porque, ay, me voy a emocionar, porque, bueno, yo me separé hace muchos años del papá de ellos y
y lo considero un poco un logro mío, ¿no? Un esfuerzo muy grande de parte mía, y verlos que en este momento son dos personas de bien, trabajadoras, honestas, y llegar a ser lo que ellos querían ser, ¿no? A tener un proyecto de vida bien, que les esté yendo muy bien, me emociona, me conmueve, sí. I don't know. I've had so many wonderful moments, but sometimes the best moments are not always known at the time that they are the best moments. Sometimes a tragedy is the best moment. You don't know it at the time. Sometimes when you get hurt, or you get stopped from your ambition, or you get woken up from your ego or your greed, and you're in pain, sometimes that is the most important and the happiest moment of your life, because you become alert and aware and honest, maybe for the first time, about certain aspects of yourself. Life is not a problem to be solved. I think life is a mystery to be explored. And so I don't know what the best moment of my life is yet. I'm absolutely certain that it's still to come. I'm still waiting. Erga ama inen madai dergel de inen wakile kiwe dogogo. Inen wakile kiwe dogogo. Sabu te yaude erki ja mo ira umana go koro. Wari matwe. Aywa mo ira mana no mo ira nunga te mana mo koro. Inen ama umanga de chellal. Oru puma kungi. Chellal oru makuma kungi. Chellal be jaude. Ha? Asega mana yaji mana ognuwe mana. Ha? Ko chaw amagono ba bire. Kuwe umana go koro. Ina kuwe umana do gogo. Ina mana do gogo ko. Happiness. Happiness is the truth. Happiness is telling the truth and knowing that it has been heard. Happiness is seeing justice done. Happiness is watching a child connect with their imagination and allowing it to be free. Happiness is dancing. Happiness is a mango. Happiness is, but happiness is in every moment potentially. Happiness is so close. It's so close. It's just so close to us all the time. We can get a child to laugh so easily. And that's where happiness tumbles out of that. Oh, happiness is everywhere. But it's not a big, loud thing. Happiness is not a big, expensive thing. Happiness is a little quiet, human connection. La felicidad más grande que hay es que tú seas feliz con aquello que tienes. Nikawakuta wote wako salama, ndio nilikuwa na furaha sana kuliko furaha. Felicidade para mim é eu poder sonhar o que eu quiser sonhar, falar o que eu quiser falar. Le bonheur pour moi c'est... Hoe vaker ik gelukkig ben, want als ik het probeer vast te houden, dan gaat het eigenlijk mis. Le bonheur c'est fait de 1000 petits bonheurs. Felicidad se construye a cada instante.